عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مجددا في القناة ديالكم. بعد ما خدمنا transformateur parfait وخدمنا واحد l'exercice ديالو، جا دابا الدور على transformateur réel. Transformateur réel يعني il n'y a pas de perte، يعني transformateur الحقيقي اللي كاين عندنا في l'industrie. اذا كما كتشوفوا، un transformateur كيتكون من un circuit magnétique وجوج ديال les enroulements ولا جوج ديال les bobines، وحده ديال ال primaire وحده ديال ال secondaire. يعني كنعطيو l'alimentation لهنايا la bobine ديال ال primaire وكيدير لنا transformation ديال le champ magnétique par هاد le circuit de ferromagnétique باش يكري لينا واحد la tension de secondaire اللي غادي نديوها l'utilisation ديالنا. اما بالنسبه لل schéma équivalent d'un transformateur، كيتكون من R1 L1 اوميغا هو l'impédance ديال l'enroulement ديال ال primaire، RP و XP اللي كيكونوا en parallèle هما l'impédance اللي كيكون في le circuit magnétique، يعني في le circuit ferromagnétique. اما بالنسبه ل L2 اوميغا و R2 فهو l'impédance ديال ال secondaire. وهنايا من طبيعة الحال هكذا كيكون le transformateur réel. اذا l'impédance Z1 ديال l'enroulement ديال ال primaire كيساوي R1 plus j L1 اوميغا. اما بالنسبة l'impédance Z2 ديال ال secondaire كيساوي R2 plus j L2 اوميغا، بحيث ان R1 و R2 هما des résistances des bobines primaire et ديال secondaire. اما L1 اوميغا و L2 اوميغا هما des réactances inductives des bobines primaire et secondaire. اما بالنسبه ل XM و RP، RP هي résistance due aux pertes fer، يعني داك les pertes fer اللي كيكونوا عندنا في les circuits magnétiques كيكون عندهم واحد la résistance. اما بالنسبه ل XM هي la réactance de fuite magnétique. دابا نجيو لل schéma équivalent ramené au secondaire. هاد les informations كاملين خصنا نكونو عارفينهم على transformateur، بحيث انه الى بغينا نديرها، كيطلبوا منا ال schéma équivalent ramené au secondaire، غنحطوه على الشكل التالي، بحيث ان les résistances اللي كان عندنا في ال primaire كنديوهم لل secondaire، ولكن خصنا نحترمو le rapport de transformation باش اننا نحولوا واحد la résistance كانت في ال primaire نديوها لل secondaire، خصنا نضربو fois M au carré. الا بغينا واحد la résistance كانت في ال secondaire وبغينا نديوها le primaire، كنقسمو على M au carré. اذا هنا RS اشنو غادي تكون كتساوي؟ غتكون كتساوي R2 اللي كانت déjà عندنا في ال secondaire وجبنا ليها R1 من ال primaire، اذا غنضربو fois M au carré. كما كتشوفو في la relation هنايا، غنلقاو بلي RS كتساوي R2 plus M au carré R1. اذا هنايا غادي تحسو بحال ان ال cours طويل شي شويه، ولكن هادو des informations ضروري خصكم تعرفوهم باش تفهموا transformateur كيفاش كي fonctionner و les relations اللي غادي نحتاجو. اذا كيطلبوا منا بعض المرات، كيعطونا R1 و R2، كيقول لك حسب لي RS، la résistance totale ramenée au secondaire، او لا XS، حتى هي نفس المساله، هي X2 plus M au carré X1، و XS هي la réactance totale ramenée au secondaire. دابا غادي نجيو غادي نديرو on fait un essai à vide pour trouver les éléments XP و RP. دابا باش نلقاو XP و RP، هنا لقينا RS و XS بدلالة R2 و R1 و X2 و X1. دابا on fait un essai à vide pour trouver les éléments XP et RP et les pertes fer, pertes magnétiques كيتسماو pertes fer او la perte magnétique et rapport de transformation. اذا l'essai à vide اشنو كنديرو فيه؟ كناخدو transformateur ديالنا، كنعطيو واحد l'alimentation U 1 0، يعني tension à vide، وهنايا كنحلو ال circuit، كيكون عندنا هنا واحد le circuit ouvert بحيث ان le courant I 2 كيساوي 0 و I 2، وكنحسبو la tension U 2 0، وكنحسبو كذلك la puissance à vide وكذلك le courant à vide ديال ال primaire. À vide, le transformateur absorbe un courant I10 est égal à 10 à 20% ديال I nominal، يعني I0 كيكون صغير مقارنة مع I nominal. Le secondaire est ouvert، يعني le secondaire كيكون محلول. On mesure، كنعبرو ب l'ampèremètre le courant I10 ou la puissance absorbée à vide P10 ou la tension I20 ديال secondaire à vide كما كتشوفوا في الصورة. إذا كنديرو هاد l'essai à vide باش نكالكوليو XP و RP. إذا pour calculer XP et RP, on a la puissance à vide P10 est égal à V1 fois IP. إذا كما كنعرفوا أن la puissance هي la tension fois le courant. كما كتشوفوا هنايا، la puissance كما غتشوفوا هنايا ان la puissance اللي كاينه هنايا هي اش؟ هي la tension اللي داخله لهاد ال circuit fois le courant IP. La puissance P10 est égale à V1 fois IP. إذا هنا P10 est égal à V1 fois IP من خلال ال transformateur، من خلال الشكل ديال ال transformateur اللي شفنا، وعندنا V1، la tension V1 كتساوي RP fois IP. هنا loi d'Ohm، يعني U كتساوي R fois I. هنا IP، غنخرجو IP تعطينا V1 sur RP. اذا جينا عوضنا IP هنايا، غنلقاو بلي P10 est égal à V1 au carré sur RP. هادشي كيعطينا بلي RP كتساوي V1 sur P10، وحنا لقينا le paramètre RP في l'essai à vide. هنا هادي la tension V1 ولا V10. وعندنا نفس العملية غادي نديروها بالنسبة la puissance réactive Q10 est égal à V1 fois le courant IM. وعندنا V1 est égal à XP، la réactance inductive، fois le courant IM. هنا الا بغينا نجبدو IM هي V1 sur XP، وغنجيو غنعوضو بنفس الطريقة IM هنايا باش نلقاو la puissance réactive Q10 à vide est égale à V1 au carré sur XP، وبالتالي غنلقاو ان XP est égal à V1 au carré sur Q10. اذا هنايا كتشوفوا ان هاد الحوايج théoriquement بزاف وغتحسوا بشي شويه ديال الملل، ولكن راه هما ضروريين بزاف، وغتلقاوهم في كاع les questions، كيطلبوا منكم هاد les paramètres هادو à vide انكم تجبدوهم. بالنسبه les pertes fer او les pertes magnétiques، ف les pertes fer est égale à la puissance à vide P10 est égale à V10 fois I10 cos phi 10. وكذلك عندنا la perte fer est égale à K fois la tension V1 au carré، حيتاش عندنا le perte fer ما كيتعلقش ب le courant I2 بال secondaire، حيتاش ملي كان اليمونتيو le transformateur à vide كيكون عندنا فقط les pertes fer، يعني ما كيكون عندنا حتى شي حاجه اخرى من غير les pertes fer. وكيكونوا عندنا les pertes joule ديال ال primaire، ولكن كيكونوا toujours négligeables. داكشي علاش perte فيه كيساوي V1 0 fois I1 0 cos phi 1 0، car les pertes joules primaires à vide est négligeable. وخلاص، بالنسبه les pertes joules في ال secondaire راه ما كاينينش عندنا حيتاش le circuit est ouvert. وهنا perte joule في ال primaire PG 1 0 est égal à R1 fois I 1 0 au carré. يعني هنايا فقط درنا العلاقه ديال ال puissance هي la tension fois le courant، وعندنا هنايا عوضنا بان U كتساوي R fois I وعطاتنا R I au carré. بالنسبه لل rapport de transformation، حتى هو واحد البارامتر مهم بزاف. عندنا la relation ديالو هي ان M كتساوي I 2 0، يعني la tension ديال ال secondaire à vide ماشي I 2. وهاد القضيه بزاف كيغلطوا فيها. ال rapport de transformation كيساوي la tension I 2 0 à vide sur la tension du primaire U1. Maintenant, ندوزو l'essai en court-circuit. On fait un essai en court-circuit pour déterminer les paramètres RS ou XS. Alimenter le transformateur sous une tension réduite jusqu'à I2 CC est égal à I2 nominal. يعني في l'essai en court-circuit، le secondaire كنديرو كن court-circuiter يوه، يعني كنديرو واحد la boucle في ال secondaire، وكنجيو كناخدو واحد l'autotransformateur permettant d'ajuster I2 CC à I2 UN، وكنبداو نزيدو نطلعو في la tension تلقاو I2 CC est égal à I2 nominal، وغادي نلقاو les grandeurs suivantes. غادي نعبرو la tension primaire U1 CC وكذلك le courant I1 CC. هنا la tension U1 CC و le courant I1 CC، وكذلك la puissance primaire P1 CC، وكذلك I2 CC اللي كنلقاو غالبا كيساوي I2 nominal. هنايا باش نمشيو من la tension ديال ال primaire V1 وبغينا نمشيو لل secondaire، كنضربو fois M، ماشي بحال حيتاش عندنا ال rapport، كنضربو fois M حيتاش عندنا rapport de transformation M est égal à V2 sur V1، يعني V2 est égal à MV1. وهنا on a P1 CC. يعني دابا هنايا في le court-circuit، les pertes اللي كاينين، هاد la puissance اللي calculer ينا هنايا اولا عبرنا في le primaire كتساوي les pertes joules en court-circuit plus les pertes fer en court-circuit. Les pertes fer en court-circuit est égal à K fois U1 CC est toujours négligeable. يعني les pertes fer في l'essai en court-circuit كتكون toujours négligeable، يعني أن le P1 CC est égal à فقط les pertes joules en court-circuit. Donc les pertes joules، يعني les pertes cuivre، كيتسموا كذلك les pertes cuivre، est égal à la puissance P1 CC et on a P1 CC est égal à les pertes joules est égal à perte cuivre aussi، كنسميوها perte cuivre، est égal à RS fois I2 CC au carré. إذا هنايا غنلقاو أن la puissance en court-circuit est égale à la résistance ramenée au secondaire fois le courant I2 CC au carré. ومن هذه العلاقة غادي نجبدو la résistance RS ramenée au secondaire est égale à P1 CC sur I2 CC au carré est égal à M2، M est égal à M au carré P1 CC مقسوم على I1 CC au carré، car M est égal. à U1 CC sur U2 CC، حيتاش rapport transformation عندنا كيساوي U1 CC sur U2 CC. الا جينا عوضنا U2 CC ب I1 sur M، غنلقاو هاد la relation. اذا هنا عندنا RS عنده جوج ديال les relations. الا عندك في المعطيات U2 CC غتخدم بهاد العلاقه، ولا عندك في المعطيات U1 CC غتخدم بهاد العلاقه، وبجوجهم صحاح bien sûr. عندنا le schéma ramené au secondaire كتكون على الشكل التالي، بحيث ان هنا عندنا la tension U2 CC كتساوي M V1 CC، حيتاش عندنا ال rapport de transformation est égal M est égal à V2 sur V1، يعني V2 est égal à M V1 CC. اذا هنا l'impédance ZS est égal à RS plus JXS، يعني أن ZS est égal à racine ديال RS au carré plus XS au carré. إذا هنايا غادي نلقاو أن هاد la tension MV1 CC كتساوي l'impédance اللي كاين هنايا في هاد le circuit ramené au secondaire، يعني MV1 CC est égal à l'impédance ZS fois le courant I2CC، يعني أن ZS est égal à MV1 CC مقسوم على I2CC. هاد العلاقة حتى هي ديال l'impédance ramenée au secondaire مهمة بزاف، بحيث هي اللي كتخلينا donc غادي نلقاو ان XS كتساوي ZS au carré moins RS au carré. هنا لقينا هاد العلاقة ب le courant I2 CC، ولكن ممكن نجبدوها كذلك ب le courant U1 CC، بحيث ان M est égal à U1 CC sur U2 CC، وغنجيو غنعوضو U2 CC هنايا وغنلقاو ZS est égal à M au carré fois V1 CC sur U1 CC. اذا هنايا انا حاولت نعطيكم جميع العلاقات اللي ممكن تلقاو وكيفيه الاستعمال ديالهم، حيت هنا على حسب المعطيات فاش كتستخدم العلاقات وحتى كيفاش كتلقاوهم. دابا ندوزو l'essai en charge، يعني دابا on fait un essai en charge pour déterminer la tension en charge، يعني واحد la tension V2 في la charge، حيتاش ملي كان alimenter ال secondaire ديالنا، la tension اللي كتوصلو كتكون ناقصه على la tension الا كان في à vide. علاش؟ حيتاش داك le circuit magnétique او لا le circuit اللي كاين في ال secondaire حتى هو كياخذ لينا واحد la tension، وبالتالي la tension اللي كتوصل la charge كتكون ناقصه مع la tension à vide. لذلك خصنا نحسبوا واحد le paramètre مهم هو la chute de tension delta V2، بحيث ان delta V2 est égal à RS، يعني la résistance ramenée au secondaire fois le courant I2 fois le cos phi 2 plus XS fois le courant I2 fois sinus phi 2. وعندنا هذا le paramètre delta V2، يعني la chute de tension est égale à la tension U2 0، يعني داكشي اللي قلت لكم la tension à vide ناقص هاد la tension اللي كنلقاو في la charge. وبالتالي غادي نلقاو هاد la tension اللي في la charge كتساوي la tension اللي كاينه في à vide، في l'essai à vide، ناقص هاد delta V2 اللي غادي نحسبوها بهاد العلاقه اللي قدامكم كما كتشوفوا. ندوزو لاخر بارامتر في هاد le transformateur réel هو le rendement. وهذا السؤال ديال ال rendement كتلقاوه ديما مطروح في الاسئله ديال transformateur، بحيث ان عندنا le rendement هو la puissance utile على la puissance absorbée، يعني داكشي اللي عطانا ال transformateur على داكشي اللي خدا. اذا عطانا la puissance U2، يعني la puissance اللي كاينه في la charge، اللي كتساوي U2 fois I2 cos phi 2 على la puissance P1. La puissance P1 يعني la puissance اللي دخلت كامله لل transformateur، اللي كتساوي P2 زائد les pertes. ديال ال cuivre اولا les pertes joule زائد les pertes fer اللي كاينين في les essais à vide. وهاد les pertes cuivre اولا les pertes par effet Joule اللي كاينين في les essais en court-circuit وكيساويو كذلك P1 CC. وهنا هاد perte fer كيساوي P1 zéro، يعني les pertes، يعني la puissance à vide. وهكذا كنكونوا سالينا هاد le cours ديال transformateur. نتمنى ان هاد الفيديو يكون في المستوى، تكونوا استفدتوا شي شويه وما نكونش انني زربت، ونكون وصلت المعلومه كما هي، بحيث انني حاولت انني ندير الفيديو قصير باش ما يجيكمش الملل. ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله، غادي نديرو واحد l'exercice على هاد le transformateur réel باش تبان لكم الصوره مزيان. وما تنساوش انه اي واحد عنده شي سؤال يحطه في les commentaires وغادي نجاوب كلشي ان شاء الله. والى ذلك الحين استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم.